October ta luna di concientisacion di cancer di pecho. E Mary Joan Foundation ta yuda y provee peluca na cliente cu ta pasando di proceso di cancer. Mary Joan Foundation ta traha peluca cu cabey natural cu ta ricibi como donacion. Y e donacion aki ta uno importante. Voluntario di Mary Joan Foundation, esta Marcia China Loy, ta splica e proceso con pa traha un peluca. Momento cu e cliente haya atende cu e ta bay cuminsa haya chemo y e ta wordo bisa cu su cabey ta cay y nan ta recomenda nan pasa na Mary Joan Foundation ta libremente e ta gratito bo ta pasa bo ta registra. Prome cos ora cu bin nos ta coy e midi di e cabes pa nos tin e e grandura nos ta cuminsa traha nos ta traha su net e materialnan cu nos ta usa y esaki ta parti cu ta bin pa traha e net y e ta wordo traha esaki ta bira e net y ora cu mi tin e net akinan e ora ey ta bay ta cuminsa ta pega e cabey pero prome cu esey nos tin cu escoge color di cabey e textura di cabey nos ta bay ta pege aki riba y ora cu nos tin e cabeynan pega nos ta cose na machine anto esaki ta bira e cortina ta caminda unda cu e ta bay wordo pega ariba e net anto esaki ta su fase final e cliente ta haye e ta bay na su beauty salon y ayanan nan ta corta e modelo cu e ta desea. Esaki ta un servicio cu Mary Joan Foundation no ta cobra p'e. P'esei ta enkurashá tur persona ku tin kabei largu i kier hasi un donashon di kabei pasa serka nan. I kòrda ku esaki lo hasi un kliente di Mary Joan felis. E ta bunita i mi ta pidi komunidat esnan ku tin kabei largu e minimum ta djesinku sentimeter ku nos ta usa i e donashon di kabei bo ta hasi e kliente Felis. Bo ta kambia su bida. Un kabei riba bo kabes i vooral anos komo damas, nos kabei ta tur kos. Esei ta mesa e parti beyesa. I e ora ei mi ta yuda e kliente, mi ta traha su peluka. Mi ta sigur pa kada ken ku ta entrega nan kabei Ta ku un propósito ku nan sa ku nan ta bai hasi e kliente felis. Nos kolega Alejandra Forero a mustra un bunita gesto i a hasi donashon di su kabei. No solamente na e damasnan, pero e kabayeronan tambe ku tin kabei largo. E ta un bunita gesto ora bo hasi un donashon di kabei. Tur ku tin kabei largo, dus mas largo ku Djesinku sentimeter tresé pa nos. Nos ta tum'é man habrí i nos ta hasi klientenan, no pashènt, klientenan felis i ku nan ta sigui biba den komunidat sin sin ku nan ta sinti nan bisa menospresiá òf miedu. No mester tene bèrgwensa. Mary Joan Foundation su porta ta hancho habrí. Libremente, si bo ke informashon, pasa serka nos. Pa luna di oktober, Mary Joan Foundation lo ta organisando kuatro aktividatnan. Andres Gonzalez di Mary Joan Foundation ta splika mas tokante e aktividatnan aki. Nos di Mary Joan Foundation ta preparando pa nos aktividat ku ta bai bin na e luna di oktober. Nos ta bai tin kuatro aktividat. Esun promé ta e Siso Sport ku ta bai ta 26 di sèptèmber. Esun otro lo ta The Sugar Scrub, e comunidad lo por pasa busca Sugar Scrub Kinana na Meridian Foundation, nos ta na Kaya Appledam number dos. Nos ta bay tin The Pink, The Pinkest Office pa e empresanan cu kier join na e recaudacion di fondos pa e pa nos comunidad. Anto esun ultimo ta e Pink Walk unda unda tur e comunidad, full e comunidad lo por bin cu su cacho, nan por bin cu su mascotanan na pa e Pink Walk. Anto di espues di esei, esei lo ta tur lokual nos ta bai tin. Si e hende kier mas info, nan por bin na Mary Joan Foundation, si nan kier join. Anto tambe no, tambe nan por contact nos na riba Facebook, Instagram, nos ta komo Mary Joan Foundation, of na no na nos number di telefon ku ta 588 9999. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.